İstefe'nin 7 kapısını kim inşa etti? Tüm eserlerde kralların adlarını göreceksiniz. Kayaları sırtlananlar krallar mıydı? Ve Babil'i çokça kez yıkılan kimler inşa etti her seferinde en baştan? Her sayfada bir zafer. Galiplerin ziyafetlerini kimler hazırladı? Her 10 yılda bir yeni büyük bir deha. Faturası kimlere kesildi? Her sayfada çokça beyan, her akılda çokça soru. Brecht'in okuyan bir işçiden sorular şiiri, tarihin birkaç olağanüstü adamın başarı zinciri olarak tasvir edilmesini sorgular. Şunu ortaya koyar: İster sanatsal, ister siyasi, ister askeri olsun, büyük ölçekli projeler doğası gereği her zaman işbirliğine dayalı. Kolektif deneyimin ya da çalışanların görünmeyen emeğinin bu şekilde ima edilmesi, merkezi yönetim, kapitalist, ataerkil yönetim için tehdit oluşturur. Belki bu yüzden dahi sayılan ve ilkleri yapan adamların, George Orwell'ın, Tolstoy'un, Dostoyevski'nin gölgesinde kalan kadınları anlattığımda, kadının görünmeyen emeğinden bahsettiğimde fazla tepki alıyorum. Brecht'in sorular soran işçisini radikal bir sanat tarihçisi olarak hayal edelim. Sanat tarihindeki ünlü eserlere ve onun erkek dehalarına dair ne tür sorular sorardı? Örneğin Avignonlu Kadınlar tablosu gerçekten de tek bir adamın üstün yeteneklerinin sonucu muydu? Picasso, Matisse ve hatta Bertolt Brecht, sevgililer, metresler, amatör oyuncular ve batılı olmayan sanatçılardan oluşan görünmez bir çevreden fikir ve maddi destek almadılar mı? Başarılarının yüzde kaçını boyalarını, fırçalarını ya da sahne ışıklarını hazırlayanların becerilerine borçlular? Adını sanını bilmediğimiz, duymadığımız kadınların, erkeklerin kendilerine ait yetenekleri ve hırsları yok muydu? Çok az sayıda büyük sanatçı. Faturası kimlere kesildi? Bunu diğer videolarda açıklamaya çalıştım. Ama bu ilk sorgulamanın ötesine geçmeliyiz. Sanat eserlerine dair bilinmeyenleri anlatmak, görünmeyen kadın sanatçılardan bahsetmek yeterli değil. Bu, burjuva sanatı olarak isimlendirilen, sözde eleştirmeye çalıştığı şeyin bir parçasına dönüşen sanat tarihini beslemek olur. Yüksek kültürden uzağa ve öteye, karanlık maddeye açılmalıyız. Karanlık madde ve enerjiyi sanatçı ve yazar Gregory Cholet, sanat tarihinin gölgesinde kalmış az ziyaretçi sergileri, ünsüz sanatçıların satılmayan eserlerini, resim öğretmenlerini, sanatı hobi olarak yapanları açıklamak için kullanıyor. Karanlık madde ve enerji hala çözümlenemeyen görünmez bir varlık. Yıldızlar ve galaksiler gibi görünür astronomik nesnelerin hareketleri gözlemlenerek yalnızca dolaylı olarak algılanmış. Ancak görünmezliğine ve bilinmeyen yapısına rağmen evrenin büyük bir kısmı, neredeyse %96'sı karanlık madde ve enerjiden oluşur. Yaratıcı karanlık madde der yazar. Postendüstriyel toplumumuzdaki sanatsal faaliyetlerin büyük bir kısmını oluşturur. Ancak bu tür karanlık konular, kültür sanatın yönetimi ve yorumlanması konusunda hak iddia edenler, eleştirmenler, sanat tarihçileri, koleksiyonerler ve küratörler tarafından görülmez. Evde yapılan el işleri, amatör fotoğrafçılık, kişisel sanat yayınları, sanat üzerine kişisel YouTube kanalları ve fanzinler gibi gayri resmi pratikleri içerir. Evren nasıl karanlık maddeye dayanıyorsa, sanat dünyası da bu gölge yaratıcılığa ve faaliyetlere dayanır. Bir düşünün. Sanatı hobi olarak yapanlar ve amatörler sanat malzemeleri satın almayı bırakırlarsa profesyonel sanatçılara ne olur? Sanat aşığı amatör de sanat piyasasındaki başarısızlığı nedeniyle görünmez olan profesyonel bir sanatçı da sanat dünyasının, resmi kurumların, müzelerin, büyük sanat galerilerinin işleyişi için elzem. Bu karanlık ordu yeni nesil sanatçıları eğitir. Yani öğretmen, galerilerde asistan ya da teknik ekip olarak çalışır. Dergi ve kitap satın alan, müzeleri ziyaret eden, festival ve sanat fuarlarına giden bu görünmezler, üst katlarına ulaşılamayan elit sanat dünyasının önemli bir bileşeni. Bu sözde daha az yetenekli ordu olmadan az sayıdaki başarılı ve varlıklı sanatçının gördüğü ayrıcalıklı muamele meşrulaştırılamaz. Ben ne zaman sanat piyasasının eşitsizliklerinden ve ulaşılmaz üst basamaklarından bahsetsem, çevremdekiler ve sosyal medyada tanımadığım insanlar tarafından umutsuz olmakla ve öğrenilmiş çaresizlikle itham ediliyorum. Ya da hayalci ve idealistmişim.
Her şeyde bir kusur buluyormuşum bu nedenle. Sürekli duyduğum şey, sen şimdi yaratıcı olduğun ve bu işlerle uğraştığın için, bir de kadınım tabii, hassas ve uyumsuzsun. Umutsuzum, karamsarım, hastayım, önemli değil. Ama tüm bunlar sanat dünyasının %96'sını oluşturan görünmeyen emeği, normalleşen ücretsiz veya gönüllü çalışmayı reddediyor. Bu yapısal eşitsizliği ve adaletsizliği sanatçı kaprisine, akıl hastalığına, kişisel problemlere indirgiyor. İlla bir hastalıktan bahsedeceksek, Precarious Workers Brigade, Güvencesiz İşçiler Tugayı isimli aktivist sanat kolektifinin ücretsiz emek sendromu olarak isimlendirdiği yaratıcı sektörlerde çalışan işçilerin kaygılarından bahsedelim. Öncelikle kültür sanat sektöründe ücretsiz çalışma sendromunun çok yaygın olduğunu, çünkü bu şekilde çalışmanın çoğu zaman sektöre girmenin ve devam etmenin tek yolu olduğunu söylüyorlar. Kariyer danışmanlarının ve beklentilerin aksine kültür sanat alanında çalışmak isteyen pek çokları için doğrusal bir ilerlemeden söz edemeyiz. Öğrencilikten staja, ardından güvencesiz çalışmaya ve nihayetinde düzgün bir işe sorunsuzca geçilen bir süreç söz konusu değil. Kültür sanatta kariyer bir ilerleme değil, bir salınım halidir. Kişi tam zamanlı ve ücretli bir iş bulana kadar ücretsiz veya gönüllü olarak çalışır. Düzenli işe girer, ancak sektördeki güvencesiz çalışma koşulları nedeniyle kısa zamanlı sözleşme biter. Belli haklardan yoksun şekilde sonunda işten çıkarılır. Tekrar ücretsiz çalışmaya döner. Bu döngü sonsuz bir ucuz ve bedava iş gücü havuzu yaratır. Ya da kişi kültür sanat sektörü dışında para kazanmak için yaptığı adil ücret ve uzun süreli sözleşmeler sunan işlerle sanat aşkından ya da piyasada bilinme, görünme ihtiyacından dolayı yaptığı ücretsiz projeler arasında sürekli salınır. İşçi sürekli sanat dünyasının sosyal ağından kovulma, unutulma ve silinme tehdidiyle karşı karşıyadır. Havuzdan çıkmayı göze alamaz. Bu ucuz ve bedava iş gücü döngüsü devam eder. Ben kültür sanat sektörüne ait bu döngüyü hiçbir mühendis, yazılımcı ya da hukukçu arkadaşıma anlatamadım. Ne zaman işten konuşsak bana rütbe sisteminden bahsettiler. Parmaklarıyla kaç yıl çalıştıklarını sayarak daha fazla maaş alabileceklerini söylediler. Ücretsiz ya da gönüllü çalışmak benim tercihimmiş gibi davrandılar. Karşılıksız kadın emeğine dair söylenenler gibi. Yemek yapar, çocuk bakar. Çünkü evini, kocasını, çocuklarını sever. Ben de karşılıksız çalışıyordum. Çünkü seviyordum. Ne yalan söyleyeyim, şimdi görüşmüyorum hiçbiriyle. Bu benim büyük kaybım ama too much information, TMI. Ücretsiz emek sendromunun olumsuz belirtileri şu şekilde. Ücretsiz staj ve gönüllü çalışma dürtüsü. Fiziksel ve zihinsel sınırların ötesinde çalışma eğilimi, ücretsiz fazla mesaiye direnememe, genel bir hayal kırıklığı, değersizlik ve güvensizlik duygusu ve izolasyon. Şimdi görüşmüyorum hiçbiriyle. Erken teşhis genellikle ücretsiz çalışma arzusuna eşlik eden olumlu hisler nedeniyle zorlaşır. Özlemler, umutlar, vaatler, entelektüel doygunluk ve sanat dünyasına geçici bir aidiyet duygusu. Ben bu olumlu duyguları çok iyi biliyorum. 2016 yılından beri Saatçi ve White Cube Galeri gibi büyük galerilerden, Londra Moda Haftası gibi uluslararası etkinliklerden tutun da ve David Galeri ya da Catch 22 gibi küçük İngiliz sanat kurumlarında ücretsiz ya da gönüllü olarak çalıştım. Türkiye'de de durum değişmedi. Bağımsız kısa filmlerde yazar, yönetmen yardımcısı olarak çalıştım. Prodüksiyon şirketlerinde ücretsiz çalıştım. Sanat galerilerinde çalışırken her gün farklı sergi açılışlarına gidiyordum. Sergide tanıdıklarımı görüyordum. Eski iş arkadaşlarımla sanat fuarlarında karşılaşıyordum. Bir sanat etkinliği için sırada beklerken muhakkak tanıdığım birini görüyordum. Sürekli yönetmenlerin, sanatçıların konuşmalarına gidiyordum. Stilist asistanı olarak moda haftası için 3-4 gün aralıksız ve uykusuz çalıştıktan sonra ekipçe Soho House'a gitmiştik. Kendi kendime tamam dedim. Entelektüel bilgisine hayran kaldığım insanların dünyasındayım. En büyük tutkumu paylaşabiliyorum çevremdekilerle. Ben ne zaman emeklerimin ve birikimimin karşılığını istedim, ucuz iş gücü havuzundan çıkmak istedim,
Rüyada sona erdi. Karanlık madde olarak sanat dergileri, festival biletleri almaya devam etmem, sergi açılışları ve deneysel tiyatro ya da dans gösterileriyle yetinmem gerekiyordu. Kültür sanat işçisi olarak daha fazlasını isteyemiyordum. Diğer iş kollarına hak görülenleri elde edemiyordum. Ya bu ne anlatıyor? Ne sergisi, ne sanatçı konuşması, insanlar aç diyebilirsiniz. Kemer sıkma, yaratıcılığın yerini aldı. Sanat bir hobi ya da sadece maddi açıdan ayrıcalıklı olanların profesyonel olduğu bir lüks. Aslında sorun bu. Sergi açılışıymış, sanatçı konuşmasıymış, hepsi hikaye. Yaratıcı mesleklerin, orta ve üst sınıfların işi olması gerektiği fikri sorgulanmalı. Bunu engellemek için çalışma koşulları iyileştirilmeli, ücretsiz veya gönüllü çalışmanın normalleştirilmesi sorgulanmalı. Ama asıl neyin sanat sayılacağının yeniden tanımlanması gerekiyor. Bu sergilerden, sanatçı konuşmalarından farklı bir biçime ihtiyacımız var. Çünkü en son Nevşehir'de Kültür Yolu Festivali kapsamında düzenlenen bir çağdaş sanat sergisine gittim. Sergi antik bir kilisedeydi. Metalden heykeller sergileniyordu. Güvenlik görevlisi eserlerden birinin üstüne oturmuştu. Sergiyi gezmeye gelen baba ve çocuklar kilisede oldukları için sanırım "Aa!" diye ses çıkarıp kendi etraflarında dönerek kahkahalarla gülüyorlardı. Çağdaş sanat sergisinin kültür yolunun yöredekilere ulaşamadığı belliydi. Sanat adı altında kilisede bir sanatçının eserlerini görmek pek bir anlam ifade etmiyordu. Batılı sanat biçimlerini taklit etmek, müzeler ve galeriler kurmak, kültür yolları yapmak, dünyaca ünlü sanatçılar çıkarmak, Türkiye'yi daha sanatsever bir ülke haline getirmeyecek. Bu kurumlara yine aynı ayrıcalıklı kişiler gidecek. Bu sergileri ya da sanat fuarlarını tamamen ortadan kaldıralım anlamına gelmiyor. Ama kültür sanat çalışanlarının toplumun hem sosyal hem de ekonomik dokusunun meşru bir parçası olarak görülmesi için öncelikle sanata, sanatın eleştirel gücüne inanmak gerekiyor. Sanatın bir lüks olmaktan çıkması, ulaşılabilir kılınması gerekiyor. Yaşar Kemal'in Baldaki Tuz isimli kitapta Hamlet'in Anadolu'da köylerde oynanmasına dair söyledikleri aklıma geliyor. Kardeş katli, intikam duygusu, köylü bunları neden anlamasın? Ama siz Danimarka kraliçesi, Horatio, Ophelia diye anlatırsanız ilgilerini çekemezsiniz. Karakterlere Hasan deyin, oyunu coğrafyamıza uyarlayın. Sadece uyarlamakla yetinmek olmaz tabii. Sanat tarihinin gölgesinde kalan yaratıcılığı ortaya çıkarmamız gerekiyor. Çekim bitti, çekim bitti oley. Oley.